วันนี้เราจะพูดถึง สิ่งสำคัญสองสิ่ง คือกิเลสสิ่งหนึ่งกับโพธิสิ่งหนึ่ง Tonight we're going to speak about two very important things. These two things are kilesa, defilement, and poti, enlightenment. ขอให้สังเกตจนเห็นว่าตลอดเวลาวันหนึ่ง จิตของเราแสดงบทบาทเพียงสองอย่างนี้เท่านั้นบางเวลาเป็นกิเลสบางเวลาก็เป็นโพธิ Please observe that throughout the day, during each and every day, the mind appears in only two roles: the role of kilesa and the role of poti. These are the only two roles that the mind can play. เราจะต้องมีความสังเกตและศึกษาจิตของเราเอง ให้รู้จัก ว่ามันมี บทบาทสองอย่างนี้เราก็จะรู้วิธีควบคุมให้มีแต่ฝ่ายโพธิมากขึ้นฝ่ายกิเลสน้อยลงจนกระทั่งเป็นโพธิโดยสมบูรณ์ We need to observe and study our own minds in order to see these roles which the mind plays, and then understand them. And in this way, it will be possible to deal with kilesa. And then it is the development where the poti or enlightenment are increased and kilesa decrease. This development can be furthered. เราจะต้องทราบ ถึงความจริงของธรรมชาติที่ว่าจิตนั่นตามธรรมชาติเดิมแท้มันก็เป็นเพียงความรู้ที่ฝึกรู้อะไรได้อย่างเป็นสัญชาตญาณยังไม่เป็นกิเลสยังไม่เป็นโพธิ We need to know that the original true state of the mind is just a kind of knowing that we can call instinctual. And in that original true mind, there is neither kilesa nor poti. This needs to be understood first of all. ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าทารก อยู่ในท้องแม่แล้วก็คลอดออกมามีความรู้เพียงเป็นสัญชาตญาณพร้อมที่จะรู้แต่ยังเป็นกลางๆอยู่ยังไม่ได้รู้ผิดยังไม่ได้รู้ถูกมีจิตเป็นกลางๆออกมาจากท้องแม่ As we talked about last time, when the infant is born
from its mother's womb. As it enters the world, there is only the instinctual knowledge. There's only the preparedness to know, readiness to know. But the infant the mind of the infant is still neutral. It doesn't yet know right, and it doesn't yet know wrong. It neither knows right nor wrong. It is only ready to know these things. And so, in the newborn infant, there is neither poti nor kilesa, but only a neutral, original state of mind. พอเกิด ออกมาแล้วในเวลาอันสมควรอวัยวะสำหรับจะรู้สึกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีโอกาสที่จะทำหน้าที่รับอารมณ์ที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเด็กก็ มีใจที่ ถูกปรุงแต่ง ด้วยสิ่งที่มากระทบจนมีลักษณะเป็นกิเลสหรือเป็นโพธิ So then with this newborn infant and its neutral, original, true mind, the mind remains like this until there is some sense activity via the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. Then when some sense object comes into relationship with the sense organs, when there is some object making contact with the infant via one of the sense doors, only then, and then this object conditions the mind either to kilesa, defilement, or poti, enlightenment. ในชั้นแรกทารกก็ได้รับสัมผัสก็เกิดความรู้สึกที่พอใจถูกใจก็มีความอยากมีความต้องการมีความยินดีในสิ่งที่ถูกใจแต่เช่นรู้สึกอร่อยจนมีความรู้สึกว่าตัวเราผู้อร่อยแล้วเขาก็เกิดความรู้สึกที่เห็นแก่ตนซึ่งจะน้อมไปในทางของกิเลส So then when the infant is touched by some sense object, and then it reacts to this with a feeling such as being pleased. When the infant is pleased by something, then will start growing the desire, the craving for whatever it is that pleased the infant. For example, if it is some flavor or just any pleasing thing which the infant takes as delicious, then there is this delicious thing, and then there is desire for this delicious experience. And then there begins to arise the idea or the feeling of an I who experiences the deliciousness, an I who receives, who desires the deliciousness. So this is how a sense experience, how sense contact can lead to defilement, how the process of conditioning, the defiled process of conditioning begins in this way.
ทารกไม่มีความรู้เรื่องนี้โดยประการทั้งปวง ถ้าถูกใจมันก็รักมันก็ชอบมันก็ต้องการซึ่งเป็นทางให้เกิดกิเลสประเภทโลภะถ้าไม่ถูกใจมันก็เป็นทางให้กิเลสประเภทโทสะเกิดขึ้น If the object pleases the infant, there arises the kind of kilesa we call lopa or greed. This is because in the infant there is no knowledge whatsoever. There is not one itty-bitty bit of knowledge about how this process works. And without this knowledge, the infant is powerless to guide it in a correct way. So then the infant is pleased by something, then there arises liking of that, loving of it, craving for it, it wants it. This is one kind of defilement. Or if the object displeases the infant, then there arises the kilesa we call tosa, anger. And so the infant has aversion towards that object. It doesn't like it. It hates it. It wants to get rid of it. So these are two kinds of kilesa that arise because the infant does not have any knowledge of how this process works. ทีนี้จะมองดูฝ่ายที่เป็นโพธิเด็กทารกก็รู้แต่เพียงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยโพธิมีเพียงแต่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมันไม่มีความรู้ไปถึงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนั่นมันเป็นเช่นนั่นเองตามธรรมชาติอย่างนี้เด็กทารกไม่อาจจะรู้ได้มันก็จึงมีความรู้ว่าสิ่งใดอร่อยสิ่งใดไม่อร่อยจะได้สิ่งอร่อยมากินอย่างไรเช่นจะกินนมแม่จะกินอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นฝ่ายโพธิมันเลยน้อยเกินไปไม่สามารถจะควบคุมฝ่ายกิเลส So at the same time when there is the defiled side that we just talked about, there is the enlightened side of the situation. On the enlightened side, the infant knows only deliciousness and non-deliciousness. That's all it knows. And it knows a little bit more. It knows how to get more of that delicious thing. For example, mother's milk. It knows how to encourage its mother to feed it some more. And so this is, on the enlightened side, the infant knows very little. It just has this very small amount of knowledge, which is not strong enough to compare with the defiled side of things. And so in this way, the defiled side increases and grows, because there's not enough knowledge on the enlightened side to combat the defiled tendency. ขอให้สังเกตเห็นในข้อนี้เลยว่าในการพัฒนาฝ่ายโพธินั้นมันยังน้อยมากส่วนการพัฒนาฝ่ายกิเลสนั้นมันเป็นไปอย่างรุนแรงดังนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นฝ่ายโพธิจึงไม่เพียงพอที่จะควบคุมความรู้สึกฝ่ายที่เป็นกิเลส If we examine this, we see that the developments on the defiled side are very strong, very fast, have a lot of fuel, and are encouraged by all the things around the infant. And so this side of things grows very quickly, whereas the enlightenment side is developing very slowly. Knowledge is building very, very slowly. And so the development on the enlightened side just can't compare with the very rapid growth of defilement. เด็กทารกจึงไม่อาจจะรู้ได้ว่าไอ้ความโลภเป็นสิ่งที่อันตรายมีความโกรธเป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อมันจะรู้รสว่าความโลภเป็นอย่างไรความโกรธเป็นอย่างไรมันก็ไม่รู้จัก
อย่างถูกต้องว่ามันมีโทษอย่างไรนี่เลยเรียกว่าโพธิมันพัฒนาขึ้นมาน้อยเกินกว่าที่จะควบคุมกิเลส It's very, very difficult for the infant to realize that greed is dangerous or that anger is dangerous. It hasn't had the opportunity to see the punishment, the penalty that arise from the reactions of greed and anger. And so it hasn't the tools to deal with these. This further demonstrates or explains how the development of enlightenment is still too small. There's just not enough knowledge on the enlightenment side to guide life properly. เด็ก ทารกก็เติบโต ขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมาในลักษณะที่มีการพัฒนาฝ่ายกิเลสมากส่วนโพธินั้นน้อยหรือตามหลังมาด้วยแล้วก็น้อยด้วยไม่สามารถจะควบคุมฝ่ายกิเลสได้จนเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กโตเป็นหนุ่มสาว So as the infant grows into a child, the defiled side keeps developing very quickly, and the enlightened side is always developing much more slowly. It's always behind. And so there's just always far too little knowledge. And so the defilements continue to be out of hand. And then the infant grows, the child grows into a teenager, and this out of balance situation continues, leading to many problems. เมื่อเขาจะรู้สึกว่าอย่างนี้เป็นทุกข์เป็นทุกข์เขารู้สึกในรสของความทุกข์ แต่เขาก็ไม่มีความรู้พอที่จะรู้ว่าความทุกข์นี้เกิดมาจากอะไร Even when the teenager or child is aware that something is dukkha, it may know that it may see that there is dukkha, but there still isn't enough knowledge to see where the dukkha arises from, what causes the dukkha. And so knowledge is still too little for the infant to free itself from dukkha, or even the teenager. ที่นี่ก็ดูต่อไปถึงพัฒนาการของกิเลสพอเกิดกิเลสขึ้นมาครั้งหนึ่งมันก็สะสมความเคยชินที่จะเกิดกิเลสง่ายเร็วไว้หน่วยหนึ่งความเคยชินที่จะเกิดกิเลสนี่เราเรียกว่าอนุสัย Whenever a defilement arises, it leaves behind a small bit of familiarity with that defilement. And this familiarity is this little bit of familiarity of having already tasted and sampled defilement is left in the mind. It's deposited in the mind. And this bit of familiarity makes it easier for defilement to happen again. It makes it easier for defilement to happen more quickly. And this deposit of familiarity with kilesa is called anutsaya. Anutsaya, A-N-U-S-A-Y-A. อนุสัยนี่ก็ เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กิเลสเกิด ดังนั้นจึงมีอนุสัยสะสมไว้ในพื้นฐานของจิต ที่เรียกว่าสันดานของคนมากมาย And so every time kilesa arise,
a little bit of familiarity is deposited in the mind. And in this way, the anusaya build up more and more within the depths, within the foundations of the mind. ควรจะสังเกตเห็นอย่างธรรมดาตามธรรมดานี่ได้ว่าเมื่อเราโกรธมากหลายๆหนเข้าเราก็ชำนาญที่จะโกรธชำนาญที่จะโกรธเร็วโกรธง่ายโกรธมากนี่คอยสังเกตข้อนี้ไว้ก่อนพอจะมองเห็นได้ง่ายๆไม่ยากเลย On a very ordinary level, it should be easy for you to see that if we get angry very often, we then become very expert and skillful at being angry. And so on this level, it's quite obvious how the anusaya work. เราจึงมีอนุสัยเก็บไว้มากสำหรับจะเกิดกิเลสเป็นโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างขอให้รู้ในข้อนี้กันไว้ก่อน And so because we have built up so much anusaya, it's very easy for the various kilesa to arise because of these anusaya which we have been saving up with great effort. It's very simple for lopa greed, tosa anger, or moha delusion to arise one by one after the other. ทีนี้ก็จะดูบทบาทของอนุสัยต่อไป So now we'll look at the role of the anusaya. ท่านต้องสังเกตดูว่าในตุ่มน้ำที่ใส่น้ำลงไปไว้ในตุ่มถ้ามันมีรูรั่วน้ำมันก็จะเบ่งออกทางรูรั่วปรีออกมาถ้าน้ำมันมีมากไอ้ความดันมันก็มากถ้าน้ำมันมีน้อยความดันมันก็น้อยในจิตใจของคนเราก็เหมือนกันถ้าอนุสัยมันมีมากมันก็เกิดกิเลสง่ายมีน้อยมันก็เกิดกิเลสได้น้อยให้สังเกตข้อนี้ตุมแปลว่าอะไรครับตุมน้ำจ้าอวิชชา We can take for an example a large water jar, say a large clay water jar. If we fill it with water and there's a leak, a small hole, if there's not a lot of water, it will leak slowly. It'll be a low pressure leak. But the more water we put in, the higher the pressure and the more quickly the water comes out, the more powerful it will leak. And so the anusaya work the same way. The more we build up these things, the more pressure there is behind the kilesa, and the kilesa arise more often, more quickly, more strongly. บทบาทของอนุสัยก็คือเมื่อมีความกดดันมากมันก็จะขึ้นมาเป็นความรู้สึกครึ่งกิเลสนี่ก็ครึ่งกิเลสคือนิวรณ์นิวรณะนิวรณ์นี่มันเกิดได้นิวรณ์นี่เกิดได้โดยไม่ต้องมีการกระทบทางอายตนะภายนอกเพราะว่าความกดดันของอนุสัยมันส่งขึ้นมาเป็นนิวรณ์รบกวนความสงบสุข Now, sometimes the anusaya give rise to kilesa which are aimed at external sense experiences. Like we get angry at a certain person or a certain event or greedy for certain things. But another role of the anusaya is when they're built up to a great extent, then that pressure which they have developed will arise without any external sense object to call it forth. There doesn't have to be any contact with anything outside of the mind, but just within the mind itself, through the pressure of the anusaya, there will arise sort of half-powered
kilesa, half strength, medium strength defilements, which we call the nivarana.ขอให้ท่านทุกคนสังเกตจนรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวารณะ And please, would you all give a great deal of attention to observing and knowing these nivarana. This is a very important subject to study. ในชั้นแรกนี่โดยคำพูดอย่าเอาไปปนกับคำว่านิรวานะนิรวานะนิพพานนิวารณะนี่เลยกิเลสชื่อนิวรณ์นิวารณะอันหนึ่งก็นิรวานะครับอาจจะปนกันได้ Be very careful with this word nivarana, Nivarana, and the word nirvana, Nirvana. The one NIV is a defilement. NIR, nirvana, is the Sanskrit word for nibbana, meaning freedom from all defilement. So there's quite a big difference between nivarana and nirvana. But the words are very similar, so be careful not to confuse them. What we're talking about now is nivarana, a kind of defilement. When all of these defilements are gone, then there is nirvana. เราอยากจะเรียกมันให้แตกต่างกันได้ว่าครึ่งกิเลส ยังไม่เต็มกิเลสเรียกว่านิวารณะอันที่แรกก็คือไอ้ความรู้สึกที่เป็นไปในทางโลภะหรือราคะคือทางกามฉันทะความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเองเป็นไปในทางเพศตรงกันข้ามแล้วก็รบกวนจิตใจอยู่นี่เป็นนิวรณ์ตัวที่หนึ่ง So we can think of these nivarana as half-strength defilements. The first of these nivarana is kamachanta, which is basically a kind of greed or lust or sensual desire. And it arises from within without any external object to call it forth or elicit it. And so it's a kind of feeling towards sexuality or sensuality, but most of all towards a sexual feeling that disturbs the mind. This is kamachanta, the first of the nivarana. นิวารณะที่สองก็คือความรู้สึกที่ไม่ชอบอึดอัดขัดใจขัดเคืองอยู่ในใจบางทีก็ไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรไม่มีเหตุอะไรมากระทบก็มีรู้สึกมีความไม่ชอบไม่พอใจรบกวนจิตใจจนไม่มีความสงบสุข The second nivarana is Payabata. This is a feeling of not liking, of ill will. If your mind is disturbed by ill will or not liking, but you can't find the cause of it, you don't know why, or you don't know what it is you don't like, then there's a good chance it's this nivarana of not liking. It doesn't need an external object or subject. It arises from within the mind. นิวรณ์ตัวที่สามจิต หมดกำลังจิตท้อแท้อ่อนเพลียง่วงเหงามึนชาตรึมง่วงนอนนี่เรียกว่าจิตตกลงฝ่ายต่ำโดยไม่มีเหตุปัจจัยภายนอก The third nivarana is called tinamita. It's when the energy level of the mind drops
the mind is dull, weak, lazy, slow, and it falls to a low level because it lacks energy and strength. And this isn't caused by any external thing. It's just coming out of the anussaya. นิวรณ์ตัวที่สี่ก็ตรงกันข้ามคือฟุ้งซ่านนิวรณ์ตัวที่สามฟุบแวบลงนิวรณ์ที่สี่ฟุ้งซ่านกว้างใหญ่ขึ้นนี่ก็ความฟุ้งซ่านแห่งความคิดเลื่อนลอยควบคุมไว้ไม่ได้บางทีเกิดขึ้นมาเฉยๆนอนไม่หลับอย่างนี้เป็นต้น The fourth nivarana is the opposite of the third one. The third one is when the mind deflates and sinks. The fourth one is when the mind kind of keeps popping up, keeps bubbling, and kind of bouncing around, flying around. The third one is a lack of energy. The fourth one is when there's too much energy. The third one is like sleepiness. The fourth one is when one can't go to sleep. อันที่ห้า ก็คือความไม่แน่ใจว่าปลอดภัยในความสงสัยในความปลอดภัยตลอดถึงความสงสัยในสิ่งที่ตัวเองคิดจะเอาเป็นที่พึ่งก็สงสัยว่าจะเป็นที่พึ่งไม่ได้ที่เป็นอย่างมากก็จะสงสัยว่าธรรมะช่วยไม่ได้พระพุทธะช่วยไม่ได้อย่างนี้ก็เกิดความลังเลเกิดความสงสัยตามธรรมดาก็ลังเลว่าจะไม่ปลอดภัยในทางอนามัยในทางเศรษฐกิจในทางที่เขาจะต้องมีกันก็สงสัยลังเลว่ามันไม่พอจนหมดความผาสุกในทางใจในวันที่ห้า The fifth nivarana is uncertainty about safety. It's not knowing, not being certain, having doubts about what is safe, about what one can take as a safe haven or refuge. This causes the biggest problems when it's doubt about Dhamma, when this uncertainty is about Dhamma, and then one is unable to find any refuge or security in truth, or in Puttha, the knowing of truth. And so on this deep level, this fifth nivarana is this kind of uncertainty about where spiritual safety is. But on an ordinary level, there is also this nivarana, and that is doubts about what is physically safe, about what is healthy, or economic safety, physical safety. And that leads to a lot of uncertainty, wavering, doubts, which can really disturb the mind and make it impossible to be calm and peaceful. So this fifth nivarana causes disturbances both on a deep spiritual level and also on the everyday worldly level. เป็นการดีกว่าหรือดีที่สุดที่ท่านจะเรียนรู้ศึกษานิวรณ์จากนิวรณ์ในจิตใจนั่นเองดีกว่าที่จะเรียนหรือฟังจากผู้อื่นบอกหรือจากการอ่านหนังสือ เราพยายามศึกษาให้รู้จักนิวรณ์ที่มีอยู่ทุกวันนี่ให้เป็นข้อแรก Now it would be very good for you to learn about these nivarana not from our words or not from some book somewhere, but from watching them in your own minds. The best place to study, the only real place to study the nivarana is in one's own mind. So, please do so. This is the first point of
the first topic of tonight's talk. นิวรณะ เกิดมาจากอนุสัยโดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยมันก็เกิดได้มันก็ยากที่จะระวังเหมือนกันแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็กำจัดออกไปได้ด้วยการทำสมาธิตามแบบที่เราฝึกกันอยู่ก็จะขับไล่นิวรณ์ไปได้ให้จิตใจสบายหรือผาสุก The nivarana can be hard to prevent because, as we said, they are arising out of the anussaya which have been built up in the mind. However, once they have arisen, they can be gotten rid of through samadhi, by this very powerful control and calmness of the mind which is developed through the practice of mindfulness of breathing. นี่คือนิวรณ์นี่คืออนุสัยให้เกิดนิวรณ์ทีนี้จะมาถึงอนุสัยให้เกิดกิเลส พอมีอารมณ์ข้างนอกมากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนิวรณ์อนุสัยซึ่งมีอยู่แล้วนั่นมันก็รับปรุงขึ้นเป็นกิเลสโดยสมบูรณ์ไม่ใช่ครึ่งเดียวเหมือนนิวรณ์เดี๋ยวนี้จะสมบูรณ์เต็มที่แล้วเป็นโลภะเต็มที่เป็นโทสะเต็มที่เป็นโมหะเต็มที่นี่ก็คือเมื่ออนุสัยได้โอกาสที่จะเกิดกิเลสก็มีเหตุปัจจัยภายนอกมาช่วยปรุงแต่ง So now that was the nivarana which arise out of the anussaya. But the anussaya can also give rise to full-powered, complete defilements. The nivarana are like half-powered defilement. But when there is some external sense object that touches the mind, makes contact, this can, because of the anussaya, this will condition the arising of kilesa. This familiarity with kilesa that is built up in the depths of the mind reacts to that sense experience and conditions complete, full-powered kilesa. กิเลสที่อนุสัยปรุงขึ้นมาหรือว่าอนุสัยที่ออกมาเป็นกิเลสอย่างนี้เราเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอาสวะแปลว่าของไหลออกมา This kind of defilement or kilesa that is conditioned out of the anussaya as we just described has a specific name. This we call the asava, which can be translated outflows. It's a flowing out from the anussaya. ถ้าเราทำจิตตภาวนาจนทำลายอนุสัยได้อาสวะก็ไม่มีก็สิ้นอาสวะก็เป็นพระอรหันต์ Through mental development, such as mindfulness of breathing, if we can destroy the anussaya, if we can clean up these deposits so that the mind is free of them, then the asava can't have nowhere to flow out from. They have no basis, and so there's no asava. When one is free of these outflows, then one is an arahant, a perfectly enlightened being, a fully enlightened being. In the scriptures, the Buddha usually describes enlightenment as the end of the asava, and this is
how it can happen. พระอรหันต์มีชื่อว่าเป็นผู้สิ้นอาสวะ The word Arahan means one who is free of asava. อีกทางหนึ่งที่อนุสัยจะลดลงบ้างนั่นก็คือว่าเมื่อมีอารมณ์มายั่วให้เกิดกิเลสอย่างยิ่งเราบังคับไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลสนี่อาสวะด้วยความเคยชินจะลดลงหน่วยหนึ่งทุกคราวที่เราบังคับไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลสอาสวะจะลดลงหน่วยหนึ่งเหมือนกันนี่เป็นการบรรเทาอาสวะ Another way of lessening the asava is that whenever there is sense contact of any kind, that this sense contact is controlled so that no kilesa are conditioned. When the kilesa are conditioned, it builds up the anutsaya. When kilesa are controlled so that, or when the contacts are controlled so that no kilesa arise, then the anutsaya lessen and shrink. So this is another way of lessening in the anutsaya and asava. ข้อนี้ถือได้เป็นหลักว่าถ้าเราบังคับไม่ได้กิเลสเกิดขึ้นมันจะเพิ่มอนุสัยหน่วยหนึ่งทุกครั้งที่เกิดกิเลสถ้าเราบังคับไว้ได้ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นอนุสัยก็จะลดลงหน่วยหนึ่งเป็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำ So we can take this as a very simple and useful principle that whenever the sense contact is not controlled, when mindfulness and wisdom are not there, then it will condition kilesa, and that kilesa deposits these little bits of familiarity which build up as anutsaya. However, if sense contact is controlled through mindfulness and wisdom, then the kilesa do not arise and the anutsaya begin to weaken and lessen. So on one hand, uncontrolled contact builds up the anutsaya, controlled contact lessens the anutsaya. ทีนี้ก็ดูทีเดียวตลอดสายว่าเด็กทารกเกิดมาไม่มีกิเลสมีสัญชาตญาณกลางๆเพียงแต่ว่าให้รู้สึกอะไรได้ พอเขาเกิดมาเวลาพอสมควรก็มีอารมณ์มากระทบเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้ เขาก็ปล่อยความรู้สึกไปตามสัญชาตญาณมันก็ไปรักอันนี้ไปเกลียดอันนี้ยินดีอันนี้ยินร้ายอันนี้มีความอยากแล้วก็เกิดตัวกูเกิดความรู้สึกว่าตัวกูนั่นแหละมันเป็นที่ตั้งของความรู้สึกที่เป็นกิเลสตัวกูมันอยากได้ตัวกูมันไม่ชอบใจตัวกูมันหลงไหลเกิดโลภะโทสะโมหะขั้นเกิดกิเลสแล้วก็เกิดอนุสัยแห่งกิเลสแล้วก็เพิ่มหรือลดอนุสัยตามลักษณะที่กล่าวแล้วนี่ชีวิต ธรรมดาที่เป็นไปตามอำนาจของกิเลส Okay, so let's try and look at the whole picture. That newborn infant is born with just instincts, just basic instinctual knowledge, but there's no poti or no kilesa. But then there's a sense contact, and because the infant lacks any knowledge about this whole situation, the way these things work, its feelings just go uncontrolled out from this instinctual knowledge, and then there is liking of this, disliking of that, loving of this, hating of that.
So, and from this gives rise to the I that hates, the I that likes, the I that loves, the I that dislikes. The self then is born. And so that self is a foundation for the arising of further defilement. So in this way, the anussaya are built up. And then there are also contacts when it doesn't go in this way, and there is no conditioning of kilesa. And so in normal life, the anussaya are going up and down, depending on on the conditioning that grows out of sense contact, whether the sense contact is uncontrolled and conditions in a defiled way, or is controlled. And that's how the anussaya go up and down, moment to moment. นี่เป็นเรื่องฝ่ายกิเลสทีนี้จะเลี้ยวไปดูฝ่ายโพธิ เมื่อเด็กเขาคลอดมาแล้วเขาก็เลยผ่านในชีวิตไปในสิ่งต่างๆเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรขึ้นบ้างตามสมควรเขาก็รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไม่รู้เรื่องว่าจะควบคุมกิเลสได้ ครั้นกิเลสทำให้เขามีความทุกข์เขาก็รู้เรื่องใหม่คือเรื่องความทุกข์เขาก็จะต้องประสบกับความทุกข์จนกว่าเขาจะรู้สึกเกลียดกลัวความทุกข์นี่โพธิจึงจะตั้งต้น So that's the defiled side of things. Now let's look at the enlightened side. When this process starts to happen and the defilement arises, then it leads to dukkha. And as the infant begins to experience and understand dukkha, it still doesn't know how to prevent it, and it doesn't know how to control the kilesa, but it begins to see the dukkha. And as there begins to be more and more understanding of dukkha, then this leads to the arising of understanding or knowledge about that dukkha. And this knowledge and understanding of dukkha is the basic starting point and foundation of enlightenment, or the development on the enlightened side of life. เมื่อใด เด็กแม้แต่เด็กทารกเด็กเล็กๆรู้สึกสังเกตว่าความทุกข์รู้สึกที่เป็นทุกข์เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากอะไรถ้าเขามีความรู้เรื่องนี้ตั้งต้นก็เรียกว่าโพธิมันตั้งต้น In a child, even in a very, very young infant, if there's some understanding of dukkha and its cause, then that is the beginning of enlightenment. So enlightenment begins even in a very, very young infant with the understanding of dukkha and its cause. นับตั้งแต่ว่าเขารู้ว่าอันนี้กินไม่ได้กินแล้วเจ็บปวดเป็นอันตรายหรือของชนิดนี้ไปจับเข้าไม่ได้ไฟไปจับเข้าไม่ได้แมลงตัวชนิดนี้จับเข้าไม่ได้เขาเริ่มมีความรู้ว่าอะไรมันจะทำให้เกิดความทุกข์อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดตั้งต้นเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่เรียกว่าโพธิ Even the knowledge that certain things cannot be eaten, that if it eats this, it'll get sick, or it'll hurt, or the knowledge that if it touches a fire, it'll get burnt and experience dukkha. Even this kind of knowing of these physical levels of dukkha, even this is the beginning, the early stages, the little itty-bitty knowledge that is the beginning of enlightenment. เมื่อเขารู้อย่างถูกต้องครั้งหนึ่งมันก็เกิดความเคยชินที่จะรู้อย่างถูกต้องต่อไป
เขาเก็บความเคยชินแห่งความรู้ไว้ในใจส่วนนี้เรียกว่าบารมีถ้าเป็นฝ่ายกิเลสเรียกว่าอนุสัยถ้าเป็นฝ่ายโพธิเรียกว่าบารมีปารมี Now when there is just one time that there is correct understanding, this also leaves a little bit of familiarity behind. And so every time that correct knowledge arises, that true wise understanding arises, then it leaves a bit of familiarity, which also can be built up. The build up of familiarity with defilement we call anutsaya. The building up of familiarity with knowledge, with right understanding, we call barami, which is often translated perfections. So, on one hand is the built up of the anutsaya. On the enlightened side of things, there is the build up of the barami. อนุสัยกับปารมีเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเพิ่มสะสมความเคยชินสะสมความเคยชินไว้ในสันดานเหมือนกัน แต่มันต่างตรงกันข้ามว่าถ้าสะสมความเคยชินฝ่ายกิเลสเรียกว่าอนุสัยถ้าสะสมความเคยชินแห่งโพธิเรียกว่าบารมีปารมีปาลี The anunsaya and barami are the same in that they are both a building up of familiarity within the depths of the mind. This way they are identical. However, they oppose each other in that anunsaya, our familiarity is defiled familiarity, or is familiarity with defilement, whereas barami are enlightened familiarity with enlightenment, or with knowing. ทีนี้เมื่อเด็กโตขึ้นมามากพอสมควร เขาก็มีความรู้สึกทั้งสองฝ่ายรู้สึกไปฝ่ายกิเลสก็เรียกว่าเป็นฝ่ายต่ำถ้ารู้สึกไปฝ่ายโพธิก็เรียกว่ารู้สึกไปฝ่ายสูงทีนี้มันก็มีปัญหาว่าเขาจะมีโพธิฝ่ายโพธิมากขึ้นจนควบคุมฝ่ายกิเลสได้อย่างไร So in a child there are both of these developing, anunsaya and barami. The development of anunsaya, of defiled familiarity, is a low level of is a build-up of the mind on a low level. And the development of barami is a high level of development. Both of these are happening in the child. The question is, which is happening more? Which is predominating? Are the baramis being developed to enough of a degree that they can overcome the anunsaya? This is the important question. ต่อไปนี้มันก็เริ่มมีการต่อสู้การต่อสู้หรือสงครามระหว่างกิเลสกับโพธิหรือระหว่างอนุสัยกับปารมีในจิตใจของเด็กนั่นของคนนั่น So there are these two building up, and then eventually there begins to be a struggle between defilement and enlightenment, or between the anunsaya and the barami. And so it's important as which one is stronger to see who will win the war, or what side will win. ถ้าเราจะพูดว่าชีวิตคือการต่อสู้ แล้วก็ขอให้มองลึกลงไปถึงส่วนนี้
ชีวิตคือการต่อสู้กันระหว่างโพธิกับกิเลสหรือปารมีกับอนุสยะ Many people like to say that life is struggle, or that life is a struggle. If we're going to say that, then let's look at it on a very deep level and see that life is a struggle between parami and anusaya, between defilement and enlightenment. ในการสัมผัสอารมณ์ครั้งหนึ่งถ้ามีสติปัญญาเพียงพอโพธิก็เป็นฝ่ายฉลาดถ้าสติปัญญาไม่เพียงพอกิเลสก็เป็นฝ่ายฉลาดถ้าโพธิฉลาดก็ไม่เกิดความทุกข์ถ้ากิเลสฉลาดกิเลสชนะถ้าโพธิชนะไม่เกิดความทุกข์ถ้ากิเลสชนะก็ต้องเกิดความทุกข์ So whenever there is contact with a sense object, whenever there is this sense contact, if there is mindfulness and wisdom, then the parami wins, and enlightenment is the victor. But whenever there is contact that lacks mindfulness and wisdom, then the kilesa, defilement, wins. And so this is how the battle goes. It's determined by whether there is mindfulness and wisdom or not at the sense contact. หน้าที่ของเราก็คือปรับปรุงส่งเสริมพอกพูนฝ่ายโพธินี่ก็ไม่ปรับปรุงส่งเสริมพอกพูนฝ่ายกิเลสดังนั้นเราจึงมาทำวิปัสสนา Our duty is to support, develop, improve, aid, raise the enlightenment side, and to not support, develop, improve, and raise the defiled side. This is our duty, and it's because of this duty that we practice vipassana. ถ้าจะพูดอย่างอุปมาภาพเปรียบก็เหมือนว่ามันมีเมล็ดพืชฝ่ายโพธิติดมาในชีวิตในสัญชาตญาณในชีวิตมีเมล็ดพืชแห่งโพธิติดมาเราก็ต้องเพาะปลูกหว่านให้เมล็ดเนี่ยกลายเป็นต้นไม้ถ้าเจริญขึ้นไปจนถึงเป็นต้นเป็นใบเป็นดอกเป็นลูกนี่เรียกว่าพอกพูนโพธิเพาะปลูกโพธิให้เกิดมรรคผลในที่สุด Here's a metaphor to help you understand it. In life there has been planted a seed of enlightenment, a seed of poti. This seed must be fertilized, watered, tended, cared for. It must get an adequate amount of sunlight so that it can sprout, it can germinate, and then grow. And as it develops, it needs to be carefully tended, given the nutrients and water and sunlight that it needs, and protected so that it can grow and develop and send out leaves, new shoots, branches, and grow stronger and stronger into a tree. And then it can put out fruit. It will have flowers and then fruit. So this is what vipassana is about, is sprouting and caring for this seed of enlightenment so that it can develop into the path and the fruit of the path. ส่วนเมล็ดพืชแห่งกิเลสเราจะต้องทำลายเสียหรือว่าเมล็ดพืชแห่งกิเลสได้งอกเป็นต้นไม้โตขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องทำลายเสียด้วยการทำวิปัสสนา
As for the seeds of defilement, these we need to destroy. Dig them up and throw them away, burn them up, whatever. Or if they've grown into a tree, we need to cut those trees down however we can. And so this we also do with vipassana. With vipassana we destroy the seeds of defilement and the trees of defilement and everything in between. ดังนั้นความหมายของคำว่าทำวิปัสสนาก็คือทำลายฝ่ายกิเลสและส่งเสริมฝ่ายโพธิ Thus the meaning of vipassana is to destroy the seeds of defilement and to support and raise the seeds of enlightenment. ขอให้มองตัวเองมองชีวิตของตัวเองว่ามันมีการต่อสู้กันระหว่างโพธิกับกิเลสอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวันละวันอาจจะมีหลายๆครั้ง So take a look and understand that all the time in our ordinary daily life there is this struggle going on between enlightenment and defilement. These little battles are taking place many, many times in a day. And so we need to understand what is going on, what this struggle is, and what our duty is regarding this struggle. เราจะทำได้สำเร็จในเรื่องนี้ก็เพราะเราศึกษารู้ดีเข้าใจดีเห็นแจ้งประจักษ์ในเรื่องนี้เราจึงสามารถจัดการให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ We'll be able to successfully deal with this struggle, with these combats, these confrontations, by developing a clear, concise, detailed, wise understanding of the situation of what is going on. When we have this clear, precise understanding, then we'll be able to deal with these little battles that are happening all the time. โดยทั่วไปเราจะต้องมีความรู้เรื่องธรรมะสี่สหายธรรมะสี่เกลอธรรมะสี่สหายคือสติปัญญาสัมปชัญญะและสมาธิ In a general way, this means that we have to know about the four Dhamma comrades, which I talked about last night. These four comrades of Dhamma are Sati, mindfulness, Panya, wisdom, Sampajanya, wisdom in action, and Samadhi. ถ้าเราฉลาดในการใช้ธรรมะสี่สหายนี่แล้วเป็นการง่ายที่จะทำลายฝ่ายกิเลสและเพิ่มพูนฝ่ายโพธิ If we're clever in developing and using these four comrades in Dhamma, then it will be quite easy to destroy defilement and support enlightenment. ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มพูนฝึกฝนอบรมไอ้ธรรมะสี่ข้อนี้ให้มีมากพอและใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว And so for this reason, we need to train, we need to send these things to school, we need to develop them, support them, improve them, these four Dhamma comrades, in any way that we can, in order that we'll be very skillful in these things, that we'll be expert and clever with these four comrades, so that they can be successful in destroying
defilement and supporting enlightenment. ต้องมีปัญญาพื้นฐานอย่างเพียงพอคือปัญญาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของทุกสิ่งที่มีอยู่หรือมีเข้ามาสรุปรวมว่าเป็นเช่นนั่นเองคือเป็นตถาตาอนิจจังทุกขังอนัตตารวมแล้วเป็นตถาตาก็เป็นเช่นนั่นเองถ้าเห็นเช่นนั่นเองแล้วมันก็เป็นว่าเห็นความจริงเห็นความจริงของทุกสิ่งที่เข้ามากระทบสัมผัสกับเรา There must be a sufficient level of wisdom developed. What we mean by sufficient is that everything that comes and makes contact must be seen as anicca, dukkha, anatta. So when enough of this kind of wisdom is developed so that whatever happens, it is seen, it is perceived as impermanent, unsatisfactory, dukkha, and non-self, selfless, completely lacking in any permanent entity. So this is what we mean by sufficient wisdom. Another way of seeing it is that these three, anicca, dukkha, anatta, can be summarized by dattata. Dattata is the thusness or suchness of whatever. So whatever that comes is seen just as it is, exactly, precisely as it is, with no delusion, no confusion. That is to see the dattata, the suchness or thusness or just isness of everything that comes. And so when there is the dattata of things are seen, then no problems arise because of those things. There is no defiled conditioning arising in response to the things that are seen as dattata. เพราะว่าถ้าเห็นเช่นนั่นเองแล้วมันไม่เกิดความรู้สึกสองฝ่ายคือชอบหรือไม่ชอบรักหรือไม่รักมันก็ไม่เกิดความยินดียินร้ายและยิ่งกว่านั้นอีกมันจะไม่เกิดความประหลาดใจอัศจรรย์ในสิ่งใดเห็นเป็นธรรมดาเสมอกันหมดความรู้อันนี้เป็นการทำลายเมล็ดพืชแห่งกิเลสด้วยทำลายตัวกิเลสเองด้วยอยู่ตลอดเวลา So this seeing each and everything as just this, just that, just what it is, seeing the dattata of everything, means that there will be no ignorant reaction of the mind of liking this, disliking that, wanting this, wanting to get rid of that, being pleased by, being displeased with, satisfied by, unsatisfied by, whatever that comes. So dattata is able to control the mind, keep the mind balanced, so it's not pulled out into these ignorant reactions to things. And in this way, the kilesa are destroyed, both the seeds of kilesa, the seedlings, and the trees of kilesa are dug up and destroyed through seeing the dattata, the suchness of everything. ถ้าเราพยายามเห็นความจริงของธรรมชาติเช่นนี้อยู่เสมอ บารมีก็เจริญโพธิก็เจริญ นำไปสู่ความเป็นพุทธะในเวลาอันควร If there is constant seeing of the truth of nature in this way, then
the barami develop and enlightenment progresses steadily and increasingly towards Buddha or Buddha, the one who knows. เมื่อพูดถึงพุทธะแล้วก็ขอให้จำไว้3ความหมายเสมอไปผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน So whenever you hear the word Buddha or Buddha, understand that it has 3 meanings: the one who knows things as they are, the one who is awakened to truth, the one who is awakened out of the sleep of ignorance and defilement, and the one who is blossomed forth like a lotus blossom that is opened up to life and to sunshine. มาถึงขนาดนี้แล้วก็เรียกว่าโพธิ ถึงที่สุดกิเลสหายไปหมดดับไปหมดสิ้นสุด And when you've gotten to Buddha, that's as far as enlightenment goes. That's the completion, the fulfillment, the perfection of enlightenment. The kilesa have disappeared, they're completely gone, and nothing remains of them. นี่คือเรื่องราว ของสองสิ่งคือกิเลสและโพธิมีมูลมาจากการพัฒนาทำให้เจริญให้ถูกต้องแก่จิตให้สัญชาตญาณเปลี่ยนเป็นโพธิอย่าไปเป็นกิเลสนี่คือหน้าที่อันแท้จริงของเรา So this is the story of these 2 things, defilement and enlightenment. The story has its origins in the instincts of the infant. And when these instincts are developed with wisdom in the correct way, then it is a development of enlightenment. And that enlightenment can progress and develop to its completion and perfection, which is Buddha or Buddhahood. ถ้าถามว่าทำวิปัสสนาทำไมคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือว่าเพื่อจะทำลายโพธิทำลายกิเลส เพื่อจะทำลายกิเลสแล้วก็พัฒนาโพธิให้ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยเต็ม So this is our duty to develop the instinctual knowledge in an enlightened, pure way, to avoid and destroy the defiled progression of conditioning and give rise to, support, foster the enlightened development. Someone asks, why do we practice vipassana? Or why do you practice vipassana? The best answer is to destroy defilement and support and build enlightenment. This is our duty as human beings. This is the most wise and beneficial use of our birth as human beings. This is the most proper way to make use of this human condition. ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสงสัยเมื่อโพธิเจริญเต็มที่แล้วชีวิตก็จะดำเนินไปในทางแห่งมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8ได้ในตัวโดยอัตโนมัติ So you don't have to be afraid or have doubts about what will happen as this progress develops and is completed. As enlightenment grows, life naturally follows the Noble Eightfold Path. And when enlightenment is complete, then life continues. It doesn't stop, but it continues to maintain itself within the Noble Eightfold Path.
But once there is enlightenment, the path no longer has to be developed. It just flows automatically from enlightenment, from Buddhahood. โพธิ ทำให้เรามีสัมมาทิฏฐิความเห็นอันถูกต้องว่าอะไรเป็นอะไรโพธิทำให้เรามีสัมมาสังกัปปะคือเราต้องการอย่างถูกต้องประสงค์อย่างถูกต้องมุ่งหมายอย่างถูกต้องแล้วเราก็มีการพูดจาถูกต้องมีการทำงานถูกต้องมีการดำรงชีวิตถูกต้องมีความภาคเพียรถูกต้องมีสติถูกต้องมีสมาธิถูกต้องหมดปัญหาเลย Poti or enlightenment gives rise to right view, the understanding of dukkha, the cause of dukkha, the end of dukkha, and the path that leads to the end of dukkha. So when there is poti, there is right view, right understanding of the world's cause, its end, and the path that leads to the end of the world. Then poti gives rise to right intention, samma sankappa, which is right aim, right intention. It's the wise wanting behind whatever we do. And then there is, because of poti, there is right speech, there is right action, there is right maintenance of life. The bodily necessities, the necessities of life are taken care of in a correct way. There is right effort, right mindfulness, and right samadhi. So from poti, all of these 8 rightnesses happen automatically. And so the Noble Eightfold Path comes and flows out of poti. สมบูรณ์ในโพธิสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ในความถูกต้องแล้วก็หมดปัญหาคือหมดทุกข์ก็กล่าวได้ว่าเราเป็นมนุษย์ที่เต็มที่เพอร์เฟคต์มนุษย์ที่เพอร์เฟคต์ก็คือเป็นพระอรหันต์ So because of poti, rightness, correctness is perfected. This path is completed and perfected. When this perfection, this rightness, this completeness is reached, then there is no more dukkha. All problems have been solved. The mind has no more dukkha. It's not disturbed by anything, and it is free. This is the meaning of arahant. It is human perfection, the completion, the fulfillment of human potential. And this perfection, the perfection of an arahant, all comes from enlightenment, from poti. เราเกิดมาเป็นคน ยังไม่เจริญด้วยโพธิขั้นมารู้เรื่องนี้ทำโพธิให้เจริญเราก็เลื่อนจากคนมาเป็นมนุษย์ในภาษาไทยพูดได้ง่ายๆอย่างนี้ในภาษาอังกฤษ ก็อาจจะพูดได้ คนกับมนุษย์ sentient being กับ human We're all born as sentient beings, or in Thai, kon. Kon is the word for ordinary people, and it's what we're all kon. Kon also means to mix up. So, as kon, we're just a mixed up kind of mess of feelings, thoughts, experiences, defilement, maybe a little poti. This is kon. But through the development of poti, of right understanding, of wisdom, of enlightenment, then kon, ordinary sentient beings, are raised to the level of human beings, which in Thai is manut
in Pali manusaya, which means having a high or lofty mind. So, through enlightenment, the low level of consciousness of an ordinary sentient being is raised to the higher level of consciousness of a human being. So we make this distinction between ordinary low-level consciousness and higher or perfected consciousness. ถ้าเราเป็นคนเราก็อยู่ใต้อำนาจของความทุกข์ถ้าเราเป็นมนุษย์เราก็อยู่เหนืออำนาจของความทุกข์เพราะฉะนั้นขอให้เป็นมนุษย์อย่าเป็นแต่เพียงคน When one is a kon, an ordinary sentient being, then one is under the influence of dukkha. That mixing up of that conditioning, that stirring up, that is the spinning round and round of dukkha, is the state of a kon. When one is a manusaya, or a truly human being, then one is out from under that influence of dukkha. One is free of the influence of dukkha, and that spinning round in conditioning is no longer going on. One is out of that state. So please, don't be just a kon. Please be a manut. Don't settle for being an ordinary sentient being, but develop and perfect the mind in order to be a human being. Just because you have a body that is shaped like a human being doesn't mean that you are a truly human being. It's not a matter of the body, of physical characteristics. It's a matter of states of consciousness or the level of the mind. ดังนั้นควรจะมองเห็นชัดได้ด้วยตนเองกันทุกคนว่า ถ้าเป็นคนก็อยู่กับกิเลสถ้าเป็นมนุษย์ก็อยู่กับโพธินี่เป็นเหตุเราต้องศึกษาเรื่องกิเลสและเรื่องโพธิเพราะว่าเราจะเลื่อนขึ้นมาจากคนแล้วมาเป็นมนุษย์ So it should be obvious at this point that for kon spend all their time with defilement. Kon, or ordinary sentient beings, are spinning round in a defiled state. Manut, or truly human beings, are in a state of enlightenment, and life is in a state of enlightenment. So, in order to raise the level of life and consciousness from that of an ordinary sentient being to the higher level of a human being, one must understand this matter of defilement and enlightenment. And so that's why we've been talking about it, in order for us to perfect the potential of the human condition. ในแวดวงของธรรมะเนี่ยถ้าพูดว่าคุณเป็นคนเท่านั้นยังไม่เป็นมนุษย์นี่คือการด่าอย่างรุนแรงที่สุด Within the Dhamma circle of people, when someone says, you are just a person, or you're just a kon, you're not a human, you're just a person, this is a very, very grave insult. It is a very nasty and insulting thing to say, that someone is only a person, not a human. เรามารู้เรื่องกิเลสเรื่องโพธิเราก็จะสามารถกระทำให้ถูกด่าอีกต่อไปวันนี้ก็ตั้งใจจะพูดเรื่องกิเลสกับโพธิ
แล้วก็พูดมาพอสมควรแล้วก็ยุติการพูดไว้เหลือเวลาไว้ตอบปัญหา So, if you understand this matter of poti and kilesa, then you will be able to avoid being insulted in the way we just mentioned. That kind of understanding is not just an intellectual grasp of the words that have been said tonight, but is an understanding that is present on all levels of the mind, not just the intellectual, wordy level, the level of conceptualization, but also on the deeper level of direct intuition. With that understanding and knowledge, no one will ever be able to call you a kon again. So tonight we've had the intention to speak about kilesa and poti, defilement and enlightenment. We've discussed this adequately, and so we'll end this talk and open it up to questions. So does anybody have a question?